Are these Sephardi tune text? Not necessarily. Some of them are. Some are more modern tunes as well. Some are very traditional. I think this previous one is actually a relatively traditional one. It's cool to hear totally new tunes I've never heard ever. Not one. That's good. It's good. Because we always do the same. Go to the Orthodox shul, grew up. Yeah. Caulfield Shul, go to Margaret Street, everything the same. Yeah, and even within Orthodox shuls as well, we can have very different. Sometimes Adon Olam, he does different every week. He does Adon Olam. Oh, nice. Yeah. Apparently there's something like 126 different tunes. I think there's a for Adon Olam. Oh, really? Do you remember me? I'd like to hear all of the tunes. Yeah, from years ago. Work out which ones all my aunties used to play. That would be great. I think I've met him. This is Jacob. Hello, He was a baby when last time we came. You met Edward? He's so tired, poor thing. I'm Robert and Debbie. I just remember. We've been around for a long time. Sorry, what's that? Julia. I think I did. Sorry, I want to start. All right, we're gonna skip ahead a little bit, or actually quite a lot, to page 162 for Veshamru. Then we're gonna use a very modern tune for this one, actually. This melody, I think that it was introduced actually in Australia at Emmanuel Synagogue, which is a conservative synagogue in Sydney. Oh, yeah, Emmanuel. They actually have two meanings there. They have the conservative and the progressive. And this melody is really fun. I actually really like it. All right, so it's Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Beni uven b'nei Yisrael oti le'olam. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Ki sheshet yamim asa Adonai et hashamayim et haaretz. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Vayom hashvi'i Shabbat vayinafash Shabbat vayinafash. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Veshamru b'nei Yisrael et haShabbat la'asot et haShabbat ledorotam Beit Olam. Sorry? Yeah, it's a really fun tune, in my opinion at least. So I think as a counterpoint to that, we should probably do a very traditional Lecha Dodi. So this is going to be on page 138. And so we're going to do verses 1, 2, 5, and 9.
And when we get to verse 9, we stand up. And before we say the last part of verse 9, Boichala, Boichala, we bow down towards facing the door. And then we can face the ark and finish the chorus again. So which stanzas? It's going to be 1, 2, 5, and 9. Oh, wow. Not 3, 4, 6, 7, 8. Yeah, no. This is actually something that's very common in the progressive side. It's because the other verses, they talk about rebuilding the temple, which is something that in the progressive side, there's not a lot of focus on, because there's the whole thing. If you rebuild the temple, you cannot have synagogues anymore. All worship has to be at the temple. And for us, well, you're a Cohen, you would be able to actually go to the temple. The rest of everyone. You don't go to the temple if it gets built. No, that's not it. It's just that there's no focus in the progressive tradition of the rebuilding of the temple. I missed it because he was trying to take my... Yeah. So yeah, we're gonna do 1, 2, 5, and 9. What do you want? So we're gonna do a traditional melody, It's not lemonade. It's but with a guitar, so it's gonna sound a little fresh. He's dying for something sweet. Poor guy. He fell asleep in the car. Yeah. It's been a tiring. Last night we went to a function at his school in the inclusion room, and it was just full of sugar. So Oh, yeah. and we had a late night and so. Yeah. Yeah. Another big guy. It's very cool, isn't it? Oh, what is that? That's okay. Thank you. Oh, this is a once-off, okay? We don't have Coca-Cola. I brought Cohen household. I'll just I give you a think it's little... 40 when you have to add water. Really? Yes, we always add in. We had That's what you can say. Thank you, that's most helpful. Honestly, I would avoid it. Cola's yuck, it's just rubbish. It'll probably taste sweet. Yeah. All right. So page 138, Lechadodi. שמור וזכור דיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשמו תפארת ולתהילה. לך דודי דודי, לך דודי לקראת כלה, ונשמת נקרא
almost to the end of the Kabbalat Shabbat songs per se. The only last song is Shalom Aleichem. And I absolutely love this prayer because in our tradition it said that on Shabbat, angels actually come down from the heavens and actually spend the next 25 hours with us. And Shalom Aleichem is actually about welcoming those angels. And it said that these are the angels that are actually going to protect us as we go back home from the synagogue as well. And I'd like to take a page out of Rabbi Cohen's book here from Gold Coast and say before we actually go ahead and welcome those angels into our lives, we should take a moment to actually think about the angels that are already in our lives now that maybe are not here with us today and that you want to actually bring them into our midst, even if just in your heart. And with that, we get to page 142 for Shalom Aleichem. I know you did. I know you did. She told me to wear a different outfit. He goes, I told you to wear Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu, Zoachem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Baruchuni L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Zelim L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu, Kadosh Baruch Hu. And it's time to light the candles. Who wants to do it? All of the girls? So that's it. And For the Kabbalat Shabbat, yes. Then we're gonna quickly jump into the the other section of the service as well. But I can't change. Yeah. No, they're just It's orange. It's not Shabbat around the world, is it? Around. so we're gonna jump into the next part of the service, but I'm going to go super quickly so that we can actually eat. Okay, do you want to start? I need to slow down and get tunes too. I need to slow down and get tunes too. I'm so used to just racing through it. I used to know it, and then all of a sudden this year I got confused. Like I did the wrong one. That was for Yom Tov. Oh, okay. I just race through the talking normally. Yeah. It's a bad habit. We've done family Shabbat for a long time. I can't remember the tune that I used to do. All right, so we are on page 144. So this is going to be a Chatzi Kaddish. So while we go through it, I'd ask everyone to please stand. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד ברכיותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל, בגאווה ובזמן קריב וימרו, אמן. יהי שמי
וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמר קדושה ברכו לעילם עם כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ואמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברך אדוני המבורך לעולם ועד. So מפסיד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדבר ומעריב ערבים בחוכמה פותח שערים ובתמונה ומשנה עיתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו בורא יום ולילה גולל אור מפני חושר וחושך מפני אור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ומביא לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. Page 150. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. So page 152 for the Shema. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. 154 ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי רגליהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף בתל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. 156 אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו הפודנו מיד מלאכים מלכנו הגואלנו מכף כל העריצים העושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר השם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלנו העושה לנו ניסים בפרות ואותות ומופתים באדמת בני חם ויוצא את עמו ישראל מתוכם לראות עולם וראו בניו גבורתו שבחו והודו לשמו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לך נשירה בשמחה רבה ואמרו כולם. 158 מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקר לפני משה ומרים זה לי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל.
השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב דבר, וחרב ורע ויגון, והרחק ממנו עוון ופשע, ובצל כנפיך תסתירנו, כי על שומרנו ומצילנו אתה, כי על חנון ורחום אתה, ושמור צאתנו ובואנו, לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג, עם מקדשי שביעי, כולם ישבעו ויתנגו מטובך, והשביעי רצית בו וקדשתו, חמדת ימים אותו קראת, זכר למעשה וראשית. So we got to the tefillah, so which is the standing prayer. So we can, if we can all stand, please. Adonai sifatai tiftachu fi tehillatcha. Adonai sifatai tiftachu fi tehillatcha. Adonai Adonai sifatai tiftachu fi tehillatcha. Adonai Adonai sifatai tiftachu fi tehillatcha. 166. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu V'Imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Ha'gadol Ha'gibor Ha'nורא El Elyon Gomer Chasadim Tovim V'konei Hakol V'zocher Hazei Avot V'imahot U'mevii Geula Livnei Bneihem למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה. 168. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, משין האורך ומוריד הגשם מכריח השמש ומוריד אתה, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מחמוך בגבורות, ומדומך מלך למית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, קדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. אתה קדשת את יום השביעי לשמך, תכלית מעשה שמיים וארץ, וברכתו מכל העמים, וקדשתו מכל הזמנים, וכן כתוב בתורתך. וחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישלוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, וברך אלוהים את יום השביעי, וקדש אותו כי בשבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהים ואלוהי אבותינו, רצה ומנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו לטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו בעובדך באמת, והאכילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, ויחנוהו ויזרעאל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. So on page 175, let's say אדוני אלוהינו ועמך ישראל, ותפלתם באהבה תקבל ברצון, ותהי ברצון תמיד עבודת צרה עליך. ברוך אתה אדוני שירתך לבדיך ביראה לעבוד. So now on page 176, מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד, צור חיינו מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור, בדרכך נספר את תהילתך, על חיינו המסורים בידיך, ועל משפטיך הפק בצלח, ועל נשיאך שבכל יום ימן, ועל נפלותיך וטובתך שבכל עת ערב הבוקר וצח העולם, על טוב קראך ולחמך, והמלכים כל אותם חסדיך, מעולם קיום לך, ועל כולם יברך ואת עולם שמך מלכים תמיד לעולם ועד, וכל החיים יראות הסלע, ויחללו שמך באמת, וישותנו וזרעתנו סלע, ברוך אתה אדוני, אתה שמך ולך נאה להודות. 178,
שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם, כי אתה הוא מלך אדום לכל השלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת וכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום. So now on 180, this is the prayer of the heart, the Tifla Alev. So the first paragraph we read silently, and then we get back for the second part. יהיו לרצון מתחייפי והגיוני לפניך אדוני צורי וגואלי עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן יעשה שלום יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום. Shalom aleinu ve'al kol Israel. Shalom. So we got to the end of the Ma'ariv. So now to completely finalize it, we just need to go into the Aleinu and Kaddish. So Aleinu is on page 586. And we're going to do the traditional Aleinu. So that means starting from the second paragraph, the one that has a 2 there. So 586. There is an integral symbol here, like the mathematical integral symbol. And you see as you go into the next pages that some of the paragraphs actually have that same symbol. That just means if we follow those symbols, we're going to be doing the most traditional possible Aleinu. So we're going to be following this one. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שהוא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שהוא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל העולם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטל שמיים ויוסד הארץ ומושב יקרו בשמיים עמך ושכינת עוזו בגובה מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זולתו כך כתוב בתורתו וידעת היום והשבות אלוהיך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים עמך ועל הארץ מתחת עוד. על כן קבל לך אדוני אלוהינו לראות מהרה בתפארת עוזך להעביר ריבוני הארץ והבלים תעלות תקבלתו ותקן עולם בברכות שם אליך ובני בשר קראו בשמך להפנות אליך כל ראשי הארץ יכירו ואלוהו כל יושבי תבל, כי לך תראה כל דרך שווה כל לשון, ולפניך אדוני אלוהינו יחיו ויפולו ולכבוד שמך יקר איתנו, יקבלו כולם את עול מלכותיך ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא לעולם אז תמלוך בכבוד ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. So now, is anyone in here commemorating a yahrzeit today, this week?
No? So we can dedicate the Mourner's Kaddish to all the lives lost in Israel in the current war. So we think of our loved ones whom death has recently taken from us, those who died at the season in years past, and those whom we have drawn into our hearts with our own. Zichronam livracha, may their memories be for blessing. So we get to page 598 for the Mourner's Kaddish. So if we can all recite it together. Yitgadal ve'yitkadash shemeh rabah, be'alma divrei chiluteh, be'amich malchuteh, b'chayechon u'byom echon, u'b'chayeh b'chol bet Israel, ba'agala u'bizman ta'arim, ve'imru amen. Yehei shemeh rabah bevarach, le'alam u'le'almeh almaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי וקודשה ברך הוא לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Beautiful. Now, you may be seated. Thank you very much. And just to finalize, so we don't end on the Kaddish, let's actually add the En Keloheinu. But let's do the Sephardic En Keloheinu that actually includes Ladino. So it's on page 631. So if you don't know Ladino, don't feel pressured to sing the parts in Ladino, but the parts in Hebrew are the same. Where's the Ladino? Yeah, okay, you see, Written down here? yeah. So you can see that there's Hebrew. No. Yeah, there's the Hebrew, and then there's the transliteration, and then there's some extra lines in there. Oh, like non-commal. Yeah. Right. So the melody goes like this. I'm gonna sing the Hebrew melody just once, so we can get used to it. It's like this: En Keloheinu, En Kadonenu, En Kemalkenu, En Kemoshienu, and then we jump into the Ladino. All right. So. En Keloheinu, En Kadonenu, En Kemalkenu, En Kemoshienu, non como nuestro Dios, non como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Mi Eloheinu, mi Adonenu, mi Malkenu, mi Moshienu, quien como nuestro Dios, quien como nuestro Señor, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador. No del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkenu, no del Moshienu. Lo remos a nuestro Dios, lo remos a nuestro Señor, lo remos a nuestro Rey, lo remos a nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkenu, Baruch Moshienu. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu. Tu sos nuestro Dios, tu sos nuestro Señor, tu sos nuestro Rey, tu sos nuestro Salvador. That's it. Shabbat Shalom, and time for Kiddush. What's Salvador?